Eko obono chini Tiprasa rok chakiri kwrwi, chakiri naitwi tongbaio. Omo joto bekar mamang. Je kebo chakiri manai kwrwi. Oi ko waino. Mai kota bono. Nor chakiri mai kota bono. Hai bondhu, bondhu, nwng chakiri mai ta bono. Nor chakiri kwrwi kho. Nor chakiri naitwi ja. Hey, nwng chakiri mai kho. Omorok jotono chakiri mai kho, ta bon bagwi kaisa khe chakiri post nai wansuk tongbaio. Yang teibo kwbangma tongkho Tiprasa, Tiprajwk rok. Chwng joto saimano tini 9 June salmari TTAADC ni bwkhaktwi sub zonal officer ni exam wngnai hinwi. A bagwi kwbangma kami hakchalo tongnai chini Tiprasa lukuno 8 June salmari janija exam center gana Agartala, Udaipur, Khumulwng kahai amotwi jaga thangwi rent eba bara tongwi laikha. Tini 9 June salmari job exam rina bagwi. Phiya ba a exam wngya swkano already exam ni question paper or answer leak wngwi viral wng rikha. Ao ani dara Baidol tei Mwnai Sundor kubui no khnakha, exam wngya swkano question paper or answer copy social media viral wngwi tongkha, bahai khe eba tangwi abono direct kok bai sana thangkhe TTAADC haphango je sebok eba chakiri khlai tongnai bisingo no a exam ni question paper or answer copy no 15-16 lakh rang bai phalwi rang chai tongkha. Ao o kok kubui no TTAADC haphango je chakiri khlai tongnaini bisingo no baksa borok a sub zonal officer ni chakiri no 15 lakh eba 16 lakh khlai bising bisingo exam ni question paper or answer copy phalwi rang chai tongmani kok kasui phaikha. A bagwi kaisa kok sathai kwlaio, TTAADC haphango agini simi de abotwi chakiri bising bisingo rang bai phalwi chalai tongmani kwlaikha na. Lukurok abono tamo wansuk nini khani kok comment khe sana ta pokdi. Yagulo bubagra joto sai mankha TTAADC bai naikoljak sub zonal officer ni exam paper or answer leak wngwi tongkha hwnwi. Tei aboni ulono bubagra TTAADC ni CK Jamatia no direct contact khlai tini 9 June salmari ni exam no postpone eba exam cancel khaidi hwnwi sahorma bai tini 9 June salmari ni exam cancel khaijakha. Abono karwi bubagra teibo sakha je question paper or answer phalwi rang chanai o borokni mungwi direct case khlai action kotor nana nangnai tei joto student norok mungsa ta wanadi abono twi tension bo ta nadi norokni exam date kwtal bwskang jorao announce khaijaknai hin sakha bubagra. And TTAADC ni CM Sir Purna Chandra Jamatia bo sakha bubagra je kok sama hai kheno o question paper or answer copy phalwi rang chanaino dati romwi action najaknai. Tei norokni mokol bwskango abono karwi hamya jesa phano khlaijagwi tongmani nukha hwnkhe chwngno inform khaidi eba sahordi hin sakha Sir Purna Chandra Jamatia. So abo wngkha TTAADC haphangni bwkhakni je sub zonal officer ni question paper or answer leak wngma ulo bubagra bai CM Purna Chandra Jamatia abono tei respond rimani update. Hinkhe amswk jora chwng khwnawi sai mankha bui question paper phalwi chamani dartwi tini 9 June salmari exam cancel wngkha, aboni bodla ulo exam wngsinai bwskang sal jora kwtal date, kwtal exam ni date announce khaijaknai. Simple kok chikonsa abono. Phiyaba baksa borokni bagwi o kok chikonsa wngwi mano eba baksa borokni bagwi o kok belai kheno kotorbo wngwi mano. Bahai khe hinmale kwbangma nukhungni borok yaphao rang puisa kwrwini jora o exam no rina bagwi rang thumwi eba family no yakarwi 8 June salmari Agartala thangwi nok bara rok tonglaijamani bwswk se imang nugwi tongmani wngkhana. Phiyaba TTAADC haphangni baksa sebok eba chakiri khainai rok o Tiprasa chakiri kwrwi bekar rokni bwkha feelings no athegwi thwngmani ekdom chaliya. Rang gwnang rok hinkhe ba o question paper no paiwi pori mankhana, rang kwrwi bikra rok le boroni 15 lakh rang manwi o question paper answer no pai mansinai ba. A bagwi kwbangma lukuno tabuk TTAADC o achugwi tongnai government eba sorkarno mokol kuna bai nasigwi yasi surlai tongmani nukjakha, mane khe mokol kiyorjak tongkha abo hai kokta. Phaidi hinkhe o incident wngmano tei tabuk baksa luku tamo salai tong aborokno kisa nailaino. Khoroksa takhuk sakha, "Chwng amswk hakchalni gari reserve nawi phaimani, a gari barani dam chwngno phirogwi ridi," hin sakha. Next, Dara Sunil Debbarma sakha, "O tongmung hamya question paper phalwi chanaino dati action nadi," hinwi CM ni post o comment khe sakha. Next, Dara Madhusudan Debbarma bo sakha, "Question paper minimum dui ba tinta set swnamna nango, abo kahai competitive exam ni bagwi. Saboni yago o samung barja yapharjakha aswk siya," hin sakha. Mane question paper swnamnaino siya buka gyan kwrwi hinkha abo twi ta. Next, Sorop Sagor Riyang takhuk sakha, "TTAADC ni administration ekdom hamya chaya, amswk satung watwi jora hakchalni thangwi 3-4 ghonta bachai form submit khaimani, phiyaba exam riya swkang je paper leak wngjak. Next bai Onima Debbarma Jamatia bo saka, ang agino sajak TTAADC job scam wngnai chance tongo, aboni bagwi TTAADC ni administration o belai khe careful wngnani nango hwnwi ang agino sajak. Aphuru khe ano se bui borok chaya hamya hwnwi kutugo, tini hinkhe sabo kubui sabo tatal nukjakha da hwnwi bai Onima Debbarma Jamatia kok phirokmung rikha. Abono karwibo bai Onima teibo kok kwbangmano swikha, norok video no batharwi pori naimano. And laijak sal jora bai Onima Debbarma tamo kok saka abo naina muchung khe description o chwng a laijak salni video no riwi rinai link, norok a link o habwi naimano. Next, takhuk Tejendra Tripura saka, official staff rokno control o tonwi maya hinkhe BJP MDC rokno hand over khai rwdi, joto candidate rokno gari bhara phirogwi rwdi hin saka, mani khe rang rwdi abo hai khe. Next, Kishore Jamatia takhuk saka, ADC o je chakri job twlangwi tongmani joto jaga scam khaio. Example, Khumbui Academy teacher twlangma jaga bo scam khaio, agriculture job twlangma jaga phano scam khaio, aboni karwi teibo tongo hin saka. Tabuk hinkhe sub zonal officer ni paper se leak wngjak sio. Amo bo viral wngkhe se chwng joto saimano, jodi viral wngya khe tamo wngkhamo? Tabuk se abotwi wng tongo, bwskang sal jora tamo guarantee tong? Shame on ADC administration hin saka takhuk Kishore Jamatia. Next, takhuk Sajor saka, question paper bo phalwi chao, ha bo phalwi chao, bising bising bwrwi rokno bo bising bising bwrwi rokno bo chao, buini manthaino bo chao, job rina hwnwi rang naharwi bo chao, hai phano tei ok pung glak hin saka takhuk Sajor. Tam sasinai, sakai mwnwini abo muchungo, wanai bo phui am hai kor. Okay, phari tei chini main story. Next, takhuk Songkit Debbarma saka, rangni bagwi dophani bagwi si hinwi chiriknai rok bwswk rangni bagwi kobor, rangni lobi nukjakha tini le srai srai khe hin saka. Abo wngkha lukuni comment. So ani tra baitol tei mwnaisong norok le aboni twi tamo sana muchung? TTAADC under o je chakri job rimani joto da scam eba daily re chakri phalwi rang chalai tongmani kwlai khena, nini khani kok eba nwng tamo uansuk abono twi comment khe sana ta pokdi. Phiyaba chwng public rok hinkhe buino support khlai vote riwi kuchugo tisao, a kuchugo kanai borok hinkhe chwng Tiprasano ulta kwpal kaphigwi thwngo. Bwkha to phaio a question paper phalwi chanai borokno swi musuk mwkhra hin kutugwi mwkhango mang lathi rwi thapra rwna muchung hai se. A je question paper phalwi chanai no ta. Tangwi hinkhe amswk o satungo 4 ghonta line bachawi kosto wngmani tabukbo pokya khu. Paithago abono sajinai tabukni jora kebono phatsa bisas khainani belaino uanakha. O tei kaisa kok, sub zonal officer ni bagwi sabo sabo form apply khaikha eba sabo submit khaikha tei nwng bo jaga o exam center kwlaikha abono comment khe sana ta pokdi tei video no chajak tong hwnkhe bo joto Tiprasa lukuno share khaina ta pokdi, joto Tiprasa no kaham hamya nugwi saimanthung. So tamai video amswk jorano malphi norbai next video saka, hambai. Line.